Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Sima Tawil deka bulih kita ba Buletin UKAS Bagi Iban. Berita ngalih hari tu dipunka enggau Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan udah nyuaka pemeri ngagai Balai Bomba enggau Penyah Penusah BBP Lawas dikena nyaup napi musin ujan. Tu nyengkaum kereban baka floating pump, private flotation device, PFD, baju ujan enggau chainsaw ke disuak ba BBP Lawas hari Satu tu tadi. Pemeri nya disuak ke Datuk Amar Awang Tengah ngagai Tuai Balai BBP Lawas Penulung Penguasa Bomba Azman Ibrahim maya taliman khas ke bela digulu temuai dipebasa ke bukai. Sekeda ari pekara dibantai maya nya bekaul enggau pengawa napi musim ujan taun 2023 nyentuk 2024 kelimpah gaya penusah ampuh bah di Pelilih Lawas enggau pekara bekaul ke bukai. Berita diteruska enggau 86 iku penyereta ari macham bengkah menua udah ngambi bagi ba Lumba Ekstrim Sarawak 2023 Sibu ke diatur Gerempung Lumba Ekstrim Sarawak, SESA, empai lama tu tadi. Sapit Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang, Dato Gerald Rentap Jabu udah datai bejadika program nya. Mai dirandau udah bejadika program nya ba Sibu Active Youth Space, iya madahka pengawa nyediaka perengkaguna lumba ekstrim ukai muntang ketegal ngira mayuh pekara. Tang ku iya sida diatu benung ngiga palan ke engkeman alai ngatur lumba nya. Iya mega madah Sibu patut berasai temegah ati ketegal bisi perengkaguna lumba nya ti matak bala raban nembiak lebih agi nembiak Sibu empu ngambi chakah agi ngerembaika pengerindu sida ba main nya. Iya enggau nya ngarapka taun dudi lumba baka nya ulih diatur besai agi. Ba program bukai, Dato Gerald dipebasa bejadika Karnival Lumba Tradisional Sarawak 2023 di Mukah empai lama. Program nya diatur Opis Menteri Raban Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, MYSED, besaup enggau Opis Residen Mukah kena 11 enggau 12 November tu tadi. Bala datai bejadi program iya nya Kaban Kunsil Negeri Adun Telian Royston Valentine ba Dataran Pehen Setia Raja Mukah. Ba jaku iya Dato Gerald madah main lama baka ke diatur maya nya mengkang dikemeran dikena negapka identiti daya idup Sarawak ke nyadi pengering ngagai penyerakup rayat pupu bansa nyengkaum di Mukah. Ku iya ba Lumba Malaysia Sukma ke diatur taun ke deka datai, Mukah udah dipilih alai ngatur pekit main bul, netball, judo enggau sepak takraw. Iya madah lumba nya ila disadang deka matak 2000 iku atlet datai ke Mukah. Dulu hari nya, Royston ba jaku iya madahka pengawa ngatur karnival nya deka meri awak dikena mandangka Mukah nyadi sitak ti chakah ngatur program lumba. Ku iya, nama-nama program lumba ke diatur ba sitak nya ngelama tu semampai ditimbal manah enda ngira tikas umur. Ke serak tu berita di Lundu, Adun Opar Billy Sujang udah nyuaka geran projek mit menua pesisir MRP RM10,000 ngagai Gerempung Pengarap Buddha Lundu dikena nyaup ngaga begunan baru gerempung nya. Iya nyuaka geran nya maya bejadika program bejual ke diatur gerempung nya hari Minggu tu tadi. Maya nya Billy bela ngenataika jaku gaga ngagai gerempung nya ke udah ngatur program ke ulih nyaup sida ngaga begunan baru ba Kampung Bagak, Lundu. Kelimpah ari nya, iya mega ngelalau gerempung nya nganjung peminta ngagai Unit Pekara Pengarap Bukai Unifor. Berita udah tu, Adun Murum Kennedy Chukpai Ugon bisi datai ngabas Program Operasyen Pengereja Pengawa Khas, PPK, mutarka isu rayat Sarawak empai bisi dikiuma nyadi peranak menua. Program ke diatur ba Balai Mensia Mayuh Sungai Asap Belaga maya nya udah datai ba hari kelima. Kennedy enggau nya ngarapka program PPK nya ulih datai ba tuju nitihka pengandal bala pemesai. Mensia mayuh bela ditesau datai ngelawa palan program nya nitihka ripih rumah panjai ke udah diletak baka sebedau tu. Ke sekali tu, kitai nguing ngagai berita di Limbang. Life Care Society dipeda tau bendar nyaup peranak menua Limbang bekaul penanggul berubat. Adun Batu Danau, Dato Paulus Palu madah, tu kebuah pelilih Limbang dikelingi entara menua Brunei alai rayat pelilih nya enda ulih nyeliahka diri ari mansa menua Brunei enti deka ngajung diri berubat. Tu ku iya deka bekenaka belanja enggau puku ti besai. Iya madahka pekara nya maya pengawa angkat sumpah Komiti Besai tiga Pertubuhan Pemeliharaan Hayat Limbang ke diatur beserimai malam ngiga turu ambulans hari Minggu tu tadi. Dato Paulus maya nya ngarika Sapit Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Dato Abdul Rahman Ismail. Ba pengerami nya, iya madahka Dato Abdul Rahman deka ngungkupka belanja RM50,000 dikena nyau meli ambulans kelimpah RM5,000 agi ungkup Limbang Life Care Society ngatur program. Iya empu maya nya bela madahka diri meri RM30,000 dikena nyau meli ambulans. Berita di Miri. Komiti Peranak Menua JKP enggau Mensia Mayuh patut besau nentuka pengelantang pengidup semua. Datuk Bandaraya Miri Adam Yii Siew Sang madah sida mesti ngemeran pengeransing deka begulai enggau pangan diri mai pengelantang ngagai rayat tauka ba genturung pendiau. Ku iya, tu deka nentuka rayat di mengeri Miri bela ampit ngasaika pemansang dibai perintah. Pelantikan jawatan kuasa penduduk bagi Majlis Bandaraya Miri bukan perkara yang baru. Sebenarnya, jawatan kuasa ini telah wujud sebagai satu projek perintis di kalangan pihak berkuasa tempatan di Sarawak sejak tahun 2010. Walau bagaimanapun, terma rujukan, term of reference, bagi jawatan kuasa penduduk yang sedia ada telah ditempa baik untuk memastikan program ini dapat dilaksanakan dengan lebih berkesan. Iya bejaku munyi nya maya pengawa nyiri kaban Komiti Peranak Menua 2023 empai lama tu tadi. Ba pekara nya, 15 zon komiti udah dichiri ke mungkur genturung menua pegai Kaunsil Mengeri Miri nyengkaum Pelilih Mit Bario. Iya ngena awal nya ngelalau sida ngambika bela besaup enggau perintah. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Sima Tawil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Dikena ngujungka buletin ngalih hari tu, kitai meda klip video Visi Premier 2030 Bandar Pintar Kuching. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat. Selamat ngalih hari. Visi Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. Sarawak sedang membangunkan Pelan Induk Bandar Pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan Induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Bhd, SAINS. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, Pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA 2 dan Pusat Kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau GBI antara yang menyelah termasuk Universiti Teknologi Sarawak UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak SIOC merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari visi Yang Amat Berhormat Datuk Tinggi Doktor Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.